Avant de commencer le premier livre de Les Châtiments, je vous invite à découvrir Nox, un poème introductif de Victor Hugo. Ce texte sombre et puissant nous plonge dans l'atmosphère oppressante de l'époque, mettant en lumière les ténèbres qui pesaient sur la France. Nox, c'est la dais choisie au fond de ta pensée. Prince, il faut en finir. Cette nuit est glacée. Viens, lève-toi, flairant dans l'ombre les escrocs. Le dogue liberté gronde et montre ses crocs. Quoique mis par Carlier à la chaîne, il aboie. N'attends pas plus longtemps, c'est l'heure de la proie. Vois, décembre, épaissit son brouillard le plus noir. Comme un baron voleur qui sort de son manoir, surprend, brusque assaillant, l'ennemi que tu cernes. Debout, le régiment sont là dans les casernes. Sac à dos, abruti de vin et de fureur, n'attendant qu'un bandit pour faire un empereur. Mets ta main sur ta lampe et viens d'un pas oblique. Prends ton couteau, l'instant est bon, la République. Confiante et sans voir tes yeux sombres briller, dors avec ton serment, prince pour oreiller. Cavaliers fantasins, sortez, dehors les hordes. Sus aux représentants, soldats liés des cordes. Vos généraux jetés dans la gage des forçats. Poussez la grosse au rein l'assemblée de Mazas. Chassez la haute cour à coups de plat de sabre. Changez-vous, pro de France, en brigands de Calabre. Vous, bourgeois, regardez, vil troupeau, vil limon, comme une clève rougie qu'agite un noir démon. Le coup d'État qui sort flamboyant de la forge. Les tribuns, pour le droit, luttent quand les égorge. Routiers, condottières, vont vendus, prostitués. Frappés, tués Baudin, tués du soupe, tués. Que fait hors de maison ce peuple, qu'il s'en aille? Soldats, mitraillez-moi toute cette canaille. Feu, feu, tu voteras ensuite, ô peuple roi. Sabrez le droit, sabrez l'honneur, sabrez la loi. Que sur les boulevards le sang coule en rivière. De vin plein de bidons, de morts plein de crivières. Qui veut de l'eau de vie en ce temps pluvieux? Il faut boire. Soldats, fusillez-moi ce vieux. Tuez-moi cet enfant. Qu'est-ce que cette femme? Tuez la mère. C'est la mère. Tuez. Que tout ce peuple infâme tremble et que les pavés rougissent ses talons. Ce Paris odieux bouge et résiste. Allons. Qu'ils sentent le mépris sombre et plein de vengeance. Que nous, la force, avons pour lui l'intelligence. L'étranger respecta Paris, soyons nouveaux. Traînons-nous-le dans la boue au grain de nos chevaux. Qu'il meure, qu'on le broie et l'écrase et l'efface. Noir cadon, crachez-lui vos boulets à la face. C'est fini. Le silence est partout, et l'horreur. Vive Paulman, César et Sufflard empereur. On fait des feux de joie avec les barricades. La porte Saint-Denise, sous ses hauts arcades, voit les brasiers trembler au vent et rayonner. C'est fait, reposez-vous, que l'on entend sonner. Dans les pharaons, le sabre et l'argent dans les poches. De la banque au bivouac, on vide les sacoches. Ceux qui tuaient le mieux et qui n'ont pas branché auront la croix d'honneur par-dessus le marché. Les vainqueurs, en hurlant, dansent sur les décombres. Des tas de corps saignants gisent dans les coins sombres. Le soldat, gai, féroce, ivre, complice, obscur, chancelle et, de la main dont il s'appuie au mur, achève d'écraser quelques cervelles humaines. On boit, on rit,
On chante, on ripaille, on amène des vaincus qu'on fusille, hommes, femmes, enfants. Les généraux dorés galopent triomphants. Regardés par les morts tombés à la renverse. Bravo, César a pris le chemin de traverse. Courons féliciter l'Élysée à présent. Du sang dans les maisons, dans les ruisseaux de sang. Partout pour enjamber ces effroyables mares, les juges lestement retroussent leurs cimarres. Et l'église, joyeuse, et emporte un caillou, tout fumant pour servir d'écritoire à veillotte. Oui, c'est bien vous qui hier, riant de vos férules, un caporal chassa de vos chaises curules. Magistrat, maintenant que, reprenant du cœur, vous êtes bien certain que Martin, Mandrin est vainqueur, que vous ne serez pas obligé d'être intègre, que Mandrin dotera vos dévouements allègres, que c'est lui qui payera désormais, et très bien, qu'il a pris le budget, que vous ne risquez rien, qu'il a bien étranglé la loi, qu'elle est bien morte, et que vous trouverez ce cadavre à sa porte. Accourez, acclamez et chantez Hosanna. Oubliez le souffle qu'hier il vous donna, et, puisqu'il a tué vieillard, mère et fille, puisqu'il est dans le meurtre entré jusqu'aux chevilles, prosternez-vous devant l'assassin tout-puissant, et léchez-lui les pieds pour effacer le sang. Donc cet homme se dit, le maître des armées, l'empereur surhumain, devant qui, gorge au vent, pieds nus les renommés. Vol, clairon en main. Napoléon, 15 ans, régna dans les tempêtes, du sud à l'Aquillon. Tous les rois l'adoraient, lui marchant sur leur tête, en baissant son talon. Il prit, embrassant, tout dans sa vaste espérance, Madrid, Berlin, Moscou. Je ferai mieux, je vais enfoncer à la France mes ongles dans le cou. La France libre et fière et chante la concorde. Marche à son but sacré. Moi je vais lui jeter par derrière une corde et je l'étranglerai. Nous nous partagerons, mon oncle et moi, l'histoire, le plus intelligent. C'est moi, certes, il aura la fanfare de gloire, j'aurai le sac d'argent. Je me sers de son nom splendide et 20 tapages, tombé dans mon berceau. Le nain grimpe au géant, je lui laisse sa page, moi je prends le verso. Je me cramponne à lui, c'est moi qui suis le maître. J'ai pour sœur et pour loi de surnager sur lui dans l'histoire, ou peut-être de l'engloutir sur moi. Mon chat huant, je prends ses aigles dans ma serre. Moi si bas, lui si haut. Je le tiens, j'ai choisi son grand anniversaire, c'est les jours qu'il me faut. Ce jour-là, je serai comme un homme qui monte le manteau sur ses yeux. Nul ne se doutera que j'apporte la honte à ce jour glorieux. J'irai plus aisément saisir mon ennemi de mes poings meurtriers. La France, ce jour-là, sera mieux endormie sur son lit de laurier. Alors il vint casser de débauche l'œil terne, furtif, les traits pâlis. Et ce voleur de nuit alluma sa lanterne au soleil d'Austerlitz. Victoire, il était temps, prince, que tu parusses. La fille d'opéra manquait de prince russe. La révolution apporte de l'ennui, et jauneton d'hier, pas melasse d'aujourd'hui. Dans Don Juan, qui s'effraie, un harpagon éclate, un maigre filet d'or sort de sa bourse plate. L'argent devenait rare, au tripot les journaux faisaient le vide autour des confessionnaux. Le Sacré-Cœur, mourant de sa mort naturelle, maigrissait, les protées tourbillonnant en grêle.
dru et noir, aveuglait le portier de Magnan. On riait au sermon de l'abbé Ravignan. Plus de pur sang piaffant au port de donzelle. L'hydre de l'anarchie apparaissait aux belles. Sous la forme effroyable et triste d'un cheval, de fiacre les traînant pour 30 sous un bol, sous un bal. La désolation était sur Babylone. Mais tu surgis, bras fort, tu te dresses, colonne, tout renaît, tout revit, tout est sauvé. Pour l'or, les figurantes sont récoltées des millards. Tous sont contents, choudardes, freins viveurs, chants dévotes. Tous chantent, Monseigneur, l'archevêque et Javotte. Un long, congratulons, triomphons, partageons. Le vœu parti, coiffé en aile de pigeon, vont s'inscrire, adorant mandrin, chez un concierge. Falstaff allume un push, Tartuffe brûle un cierge. Vers l'Élysée en joie, où sonne le tambour. Rousse se hâte, Parieux monte à Lambert, si pour. Rouers, cette catin, trop plonge, cette servante. Grec juif, qui compte a mis sa conscience en vente, qui compte vole et mente, comme privilégios, l'homme du pénitier, l'homme de l'agios. Qui compte est méprisable et désire être infâme, qui compte est jugeant dans le fond de son âme, se sent assez forçat pour être sénateur. Myrmiton de César admire la hauteur, lui fait la roue et trône au centre de la fête. Eh bien, monsieur, la chose est-elle un peu bien faite? Qu'en pense Papavoine et qu'en dit Layola? Maintenant, nous ferons voter ces drôles-là. Partout, aux lettres d'or, nous écrirons le chiffre. Gai, tapez sur la caisse et soufflez dans le filtre. Brillez vos salvum fac, Monseigneur en avant. Des églises, abris profonds du Dieu vivant, on dressera des mattes avec des oriflammes. Victoire, venez voir les cadavres, mesdames. Où sont-ils? Sur les quais, dans les cours, sous les ponts, dans l'égout dont Maupas fait lever les tampons, dans la fosse commune affreusement accrue, sur le trottoir, au coin des portes, dans la rue, pêle-mêle entassés partout dans les fourgons, que vers la nuit tombante, écartant les dragons, convoi hideux qui vient du champ de Mars et passe, et dont Paris, tremblant, s'entretient à voix basse. Ô vieux monde martyr, hélas, garde ton nom, les morts sabrés, hachés, broyés par le canon. Dans ce champ que la tombe emplie de son mystère, était ensevelie la tête hors de terre. Cet homme les avait lui-même ainsi placés. Il n'avait pas eu peur de tous ces fronts glacés. Il était là, sanglant, froid, la bouche entr'ouverte, la face vers le ciel, blême dans l'herbe verte. Effroyable à voir dans leur tranquillité, éventrés, balafrés, le visage fouetté, par la ronce qui tremble au vent du crépuscule, tout l'homme de faubourg qui jamais ne recule. Le riche à la main blanche et le pauvre au bras fort, la mère qui semblait montrer son enfant mort. Cheveux blancs, tête blonde, au milieu de squelettes, la belle jeune fille aux lèvres violettes. Côte à côte, rangés dans l'ombre, au pied des ifs, livides, stupéfaits, immobiles, pensifs. Spectres du même crime et de même désastre, de leur œil fixe et vide qu'ils regardaient les astres. Dès l'aube, on s'en venait chercher dans ce gazon l'absent qui n'était pas rentré dans la maison. Le peuple contemplait cette tête efférée, la nuit qui de décembre abrégeait les soirées. Pudique les couvrait, du moins de son linceul. Le soir, le vieux gardien des tombes restait seul, hâtait le pas parmi les pierres sépulcrales.
frémissant d'entrevoir toutes ces faces pâles, et tandis qu'on pleurait dans les maisons en deuil, la propice soufflait dans ses fronts sans cercueil. L'ombre froide emplissait l'accroc aux murs funèbres. Aux morts, que disiez-vous adieu dans ces ténèbres? On ne dit en voyant ces mots mystérieux, le cou hors de la terre et le regard aux cieux, que dans le cimetière où le cyprès frissonne, entendant le clairon du jugement qui sonne, tous ces assassinés s'éveillaient brusquement, qu'ils voyaient Bonaparte au seuil du firmament. Amener devant Dieu ton âme horrible et fausse, et que, pour témoigner, ils sortaient de leur fosse. Montmartre, enclos fatal, quand vient le soir obscur, aujourd'hui le passant évite encore ce mur. Un mois après, cet homme allait à Notre-Dame. Il entra, le front haut, la myrrhe et la ciname. Brûlaient, les tours vibraient, sous le bordon sonnant. L'archevêque était là, la gloire rayonnant. Sa chape avait été taillée dans un suaire, sur une croix dressée au fond du sanctuaire. Jésus avait été cloué pour qu'il restât. Cet infâme apportait à Dieu son attentat. Comme un loup qui se lèche après qu'il vient de mordre, caressant sa moustache, il dit « J'ai sauvé l'ordre. Ange, recevez-moi dans votre légion. J'ai sauvé la famille et la religion. » Et dans son œil féroce où Satan se contemple, on voulut luire une larme, une colonne du temple, abîme qu'Apatmos vit s'entr'ouvrir Saint Jean. Ceux qui vit Néron, soleil qui vit ses gens, vent qui jadis menait Tibère vers Caprée, et poussière sur les flottes sa galère dorée, ô souffle de l'aurore et du septentrion, dites si l'assassin dépasse l'Istrion. Toi qui bats de ton flux fidèle la roche où j'ai ployé mon aile, vaincu mais non pas abattu, gouffre aux l'air joue et l'esquif sombre, pourquoi me parles-tu dans l'ombre, ou ô sombre mer, que me veux-tu? Tu n'y peux rien, ronge tes digues, épingle l'onde que tu prodigues, laisse-moi souffrir et rêver toutes les eaux de ton abîme. Hélas, passerai sur cette crime aux vastes mers sans le lever. Je comprends, tu veux m'en distraire. Tu me dis, calme-toi mon frère, calme-toi, penseur orageux. Mais toi-même, alors, mer profonde, calme ton fond puissant qui gronde, toujours amer, jamais fongeux. Tu crois en ton pouvoir suprême, toi qui admires, toi qu'on aime, toi qui ressembles au destin, toi qui les cieux ont azuré, toi qui dans ton onde sacrée lave l'étoile du matin. Tu me dis, viens, contemple, oublie, tu me montres le mat qui blie. Les bocs verdis, les caps croulants, l'écume au loin dans les décombres, s'abattant sur les rochers sombres, comme une troupe d'oiseaux blancs. La pêcheuse aux pieds nus qui chante, l'eau bleue aux fuites, la nef penchante, le marin rude, laboureur, les hautes vagues en démence, tu me montres ta grâce immense, mêlée à ton immense horreur. Tu me dis, donne-moi ton âme, proscrit, éteins en moi ta flamme. Marcheur, jette au flot ton bâton, tourne vers moi ta vue ingrate. Tu me dis, j'ai endormi Socrate, tu me dis, j'ai calmé Caton. Non, respecte l'âpre pensée, l'âme du juste courroucé, l'esprit qui songe au noir forfait, parle aux vieux rochers tes conquêtes, et laisse en repos mes tempêtes. D'ailleurs, mer sombre, je te hais. Ô mer, n'est-ce pas toi, servante, qui traîne sur ton eau mouvante, parmi les vents et les écailles? Vers Cayenne, aux fosses profondes,
Ces noirs pantons qui sortent tes ombres passent comme de grands cercueils. N'est-ce pas toi qui les emportes vers le sépulcre, ouvre ses portes? Tous nos martyrs au front serein, dans la cale où manque la paille, où les canons pleins de mitraille, béants, passant leurs coups d'airain. Et s'ils pleurent, si les tortues font fléchir ces hautes natures, n'est-ce pas toi, gouffre exécré, qui te mêle à leur supplice, et qui de ta rumeur complice ouvre leurs cris désespérés? Voilà ce qu'on a vu, l'histoire le raconte, et lorsqu'elle a fini, pleure rouge de honte. Quand se réveillera la grande nation, quand viendra le moment de l'expiation, clève des jours sanglants, oh, ne sors pas de l'ombre. Non, non, il n'est pas vrai qu'en plus d'une âme sombre, pour châtier ce traître et cet homme de nuit, à cette heure aux douleurs ta nécessité lui, souvenir où l'esprit grave et pensif s'arrête, gendarme, sabre nu, conduisant la charrette, roulement des tambours, peuple criant, frappons, foule encombrant les toiles, les seuils, les quais, les ponts, grève des temps passés, morne place publique, où l'on en entrevoyait les triangles obliques. Oh, ne revenez pas, lugubre vision, ciel, nous allions en paix, devant nous nous faisions. Chacun notre travail, dans le siècle où nous sommes, le poète chantait l'œuvre immense des hommes, les tribunes parlaient avec sa grande voix, on brisait échafaud, trône, cargan, par voie, chaque jour décroisait la haine et la souffrance, le genre humain suivait le progrès saint, la France, marchait devant avec sa flamme sur le front, ces hommes sont venus, lui, ce vivant à front, lui, ce bandit qu'on lave avec l'huile du sacre, ils sont venus portant le deuil et le massacre, le meurtre, le linceul, le fer, le son, le feu. Ils ont semé cela sur l'avenir, grand Dieu. Et maintenant, pitié, voici que tu tressailles à ces mots effrayants, vengeance, représailles. Et moi, progrès qui saigne aux ronces des chemins, triste, je rêve et j'ai mon front dans mes deux mains. Et je sens par instant d'une haie hérissée, dans les jours qui viendront s'enfoncer ma pensée, géante aux chastes yeux, à l'ardente action, que jamais on ne voit aux révolutions. Devant ton fier visage où la colère brille, l'humanité tremblante et te criant ma fille, et couvrant de son corps même les scélérats, se traîner à tes pieds en se tordant les bras. Ah, tu respecteras cette douleur amère, et tu t'arrêteras, vierge, devant ta mère. Ô travailleur robuste, ouvrier demi-nu, moissonneur envoyé par Dieu même est venu, pour faucher en un jour 10 siècles de misère, sans peur, sans pitié, vrai, formidable et sincère, égal par la stature au colosse romain, toi qui vainquis l'Europe et qui pris dans ta main les rois et les brisa les uns contre les autres. Né pour clore le temps d'où sortir les nôtres, toi qui par la terreur sauva la liberté, toi qui portes ce nom sombre, nécessité, dans l'histoire où tu luis comme une fournaise, reste seul à jamais, Titan 93. Rien d'aussi grand que toi ne viendrait après toi. D'ailleurs, né d'un régime où dominait l'effroi, ton éducation sur ta tête affranchie, pesée et malgré toi, fils de la monarchie, nourri d'enseignements et d'exemples mauvais, comme elle te versa le sang, tu ne savais que ce qu'elle t'avait appris, le mal, la peine,
la loi de mort mêlée avec la loi de la haine. Et jetant bâtirant parlement, roi, Cabet, tu te levais contre eux et comme eux tu frappais. Nous, grâce à toi, géant qui gagna notre cause, fils de la liberté, nous savons autre chose. Ce que la France veut pour toujours désormais, c'est l'amour rayonnant sur ses calmes sommets. La loi sainte du Christ, la fraternité pure, ce grand mot est écrit dans toute la nature. Aimez-vous, aimez-vous, soyons frères, ayons l'œil fixé sur l'idée, ange au divin rayon. L'idée à qui tout cède et qui toujours éclaire, prouve sa sainteté même dans sa colère. Elle laisse toujours les principes debout. Être vainqueur, c'est peu, mais rester grand, c'est tout. Quand nous tiendrons ce traître, abject, frissonnant, blême, affermons le progrès dans le châtiment même. La honte et non la mort, peuple, couvrons d'oubli l'affreux passé des rois pour toujours aboli. Supplice, courberette, pilote, gibet, torture, a-t-on l'heure promis aux nations futures? Ou calme et souriant, aux bons, même aux ingrats, la concorde, serrant les hommes dans ses bras, penchera sur nous toute sa tête vénérable. Oh, qu'il ne soit pas dit que, pour ce misérable, le monde en son chemin sublime est reculé, que Jésus et Voltaire auront en vain parlé, qu'il n'est pas vrai qu'après tant d'efforts et de peines, notre époque ait enfin sacré la vie humaine, hélas, et qu'il suffit d'un moment indigné pour perdre le trésor par les siècles gagnés. On peut être sévère et de sang économe. Oh, qu'il ne soit pas dit qu'à cause de cet homme, la guillotine noire panique qu'avec le dégoût, Février avait pris et jeté à l'égout, s'est réveillé avec les bourreaux dans leur bouche, et ressaisit sa hanche entre ses deux bras rouges. Et, dressant son poteau dans les tombes scellées, sinistre et réparu, sous le ciel étoilé. Toi qu'aimais Juvénal, gonflé de lave ardente, toi dont la clarté luit dans l'œil fixe de Dante. Muse indignation, viens, dressons maintenant, dressons sur cet empire heureux rayonnant, et sur cette victoire au tonnerre échappé, assez de pilori pour faire une épopée. Merci d'avoir écouté Nox de Les Châtiments de Victor Hugo. Si cette lecture vous a captivé, n'oubliez pas de liker la vidéo, de la partager et de vous abonner en activant la petite cloche pour ne rien manquer de mes prochaines vidéos. Votre soutien est précieux et j'ai hâte de vous retrouver pour de nouvelles lectures littéraires.